May-ada ta man nga daan didi baga visual aid. Anhi la unta adto dinhi, mahusay dinhi kay baga mahangin. Kun tuloy, baga may-ada naton baga sinisiring nga mga visual aid, no? Inin basic camera is 1 to 10. Tapos, adi, katapos an basic editing, 1 to 9. Katapos ini, baga magpapabaro kita. Pinaagi hiton drone liwat, no? So, yana, adi na kita hiton drone liwat, ano, baga pagpakita hiton patyon ano paggamit. O, adi inin didto inin live niyo makikita Facebook ha oras niyo may review. Kay didi ha akon kuan, aton vlog in baga limited la, ha. Salamat ha iyo. Oy, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, ano. Good morning, ana ha Tawi. Lugod it ana ha Tawi. Good morning, good morning, everybody. Good morning, mga sangkay. Badaw! Uy, kinarigo ka. Oh, God. Today is, ano? Ano yun, ah? May, today is May 10, 2024. Uy, happy birthday, ah, happy birthday. Yung mga nagsasalin-urog dyan, ah. Oh, happy birthday. Oo. Kay Ate Linlin. Kay Ate Linlin. Happy birthday, Ate Linlin. Happy birthday, Ate Linlin. Oo, kumusta, kumusta, kumusta kamo? Oo. May papaging. Oo, kumusta kamo? So, yana nga adlaw, Biyernes. Ikaduha nga Biyernes hiton bulan hiton Mayo. Araw ng pasasalamat. Oo. An patron niya, oy, Santa Cruz. Maupay nga patron niya, Santa Cruz, ha? Oo. So, ambot hini. Kumbaga may gumagad. Ambot hini, kumbaga may-ada gumagad hiton aton pagpaambit dida ha may aton dapit, may sirong hiton kalsada. O, sirong kalsada. Wala gud sirong kalsada. Sirong hiton akasya. Baga maghatag la kita hin gutiay nga baga pag-share la gutiay naton nga nahibaroan parte camera operation, editing, ngan pati gihapon hiton drone, ano, kun patyon ano pagpapalupad hit drone. So, diri gad ito mga 2 ka oras. Ambot hini, kumbaga may-ada kumuan, sige la, okay la, mawaray, okay la, oras pa yan. O, libre man la ini. Diri magkaragpirit. Oo. Pasakayon ta ni Batos. No. Oo. Sakay kita. Adi na, oh. Hoy, ano ka? Tawo? Adi na, adi na. Tripod ha, bangin ni mangalimtan. Ha, bangin ni mangalimtan dida it jeep, ha? Ay, ito na, ano. Bye-bye. Ha? Itinig ka ko, ay, butang, ha? Bangin ni mangalimtan. Ay, salamat, dong. Ay, morning, sir. Morning, morning. Oo, morning. Okay, masingadi liwat kita plaza. Tapos kun may-ada hinin kumuan, umatender. Inagi na hi Kinit. Badaw? Sige la, kun waray. Badaw ito niyo. Waray, okay lang. So, ibubutang ta la ini dinhi. May-ada ta man nga daan didi baga visual aid. Ani la unta adto dinhi, mausoy dinhi kay baga mahangin. Oo. Yara man kita mag-usaan. An waray namamati, okay lang. Ha? So, ibubutang ko la didi, plastar. O, siyempre, Filipino time, diri man to karuyag sidngon nga pag alas 9, alas 9, magkakaulpot. Siyempre, tiba iton, may-ada mga kabilinggan. So, adi man la kita didi, maghulat la kita. Iton maruruyagon. Siring ko pa man, tagan ko ini hin oras. Ngada ta alagad mga alas 10 or alas 11. Di man la maya. So, igtataod ta anay. Actually, baga may-ada naton baga sinisiring nga mga visual aid, no? Inin basic camera is 1 to 10. Tapos, adi, katapos an basic editing, 1 to 9. Katapos ini, baga magpapabaro kita. Pinaagi hiton drone liwat, no? Oh, mamigay la, no? Libre la, no? Libre. Di man kita makarit, pero senior citizen. Iba-vlog ko, adi na akong camera. Ini nga camera, actually, amo ini an tinatawag nga GoPro. Actually, inin ginhatag la ini ha aton, mamay ka la, no? Bisan gad man kita, no, baga saragati. May-ada ha aton nagdonar. Duha pa gud ini nga GoPro 10 Hero Black. So, diri na inin kuan, diri na ini hiya 10. Kay duduha, GoPro 20. So, okay, padayon kita para diri ka malangan, ano? So, igbubutang ko la didi. Sugad ta man. Yan. Anyway, so, an camera angle, amo ini an tinatawag nga eye level. An eye level siya, actually, kita ta kasagaran kung nakuha kita hin video. Ato nga ini man landa. Akon tadto ginpapakanhi para pagtambong. Ay, adto kuan. Sangkay Tiago. Mga agent it ira nga duduha. Oh, so padayon kita, ha? So, uy, mana, ano, ha? Ay pa. Ano kita to? Uy, na iton editing, ha? So, under ini nga camera movement, and move your camera slowly. So, hinay-hinay, ha? Hinay-hinay lang an kanunay. Ayaw pagpaspas. Okay, shout out kita kan Sangkay, kadto, Barangay Kiling. Ano mo tun siguro, makasiring na kita iton nga nakadto ka na ha iyo balay, nagluluto. So, pati na nimo transition nimo. Amo ito na, otro, otro, otro. So, tikang dida, masugad ka ngadi, no? Tapos, it imo na pag-manual man, amo ito, amo ito. Naingadto ka na hin iba nga dimension. So, otro, sugad na liwat. Matisugad na liwat iti man. Amo ito manual transition. Iano ko lang to. So, yana, adi na kita iton drone liwat, ano, baga pagpakita iton patyon, ano, paggamit. Oh, adi ini, didto ini live niyo makikita Facebook. Ha oras niyo may review. Kay didi ha akon kuan, aton vlog in baga limited la, ha. Salamat ha iyo. So, an aton oras, mga alas 11 kanina natapos kita. Mga quarter to 11, nagtikang kita dinhi ha plaza kanina, mga 9:30. Oo. Baga may-ada gad ha aton nakanhi dinhi, baga an iba namati, an iba nalakat. Ginpaagi ta na la an live. So, dinhi kita kanina, nagpaambit gihapon kita an parte drone. Unta, ano, baga guti naton nga paagi. may-ada niyo nakuha gihap nga idea. So, ano pa man, siyempre, iba talaga iton naadto kamo hiton venue, iba gud talaga iton naadto kamo hit aircon, iba gud talaga iton baga may-ada placards, iba gud talaga iton na may ngaran na salit binabayaran. Kita kay libre man la, salit baga karuyag man iton mas marahalon, so diri man kita marahalon, unta nakakuha kamo guti naton nga barato nga ideya. So, salamat, salamat hadton nagkuan han Facebook. Up to the last, ano, may nagpabilin nga siyam. So again, this has been your friend from another stars. Ini an iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup.